Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong ZALDY ko. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong ZALDY ko maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isa katuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong ZALDY ko maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, pagkahapon mga ka-aksyon, aldaw kita ngunyanin Martes, petsa na kan bulan kan Agosto, taong 2021. Kami ang sa indong regular na nakakairiba, dengi ba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolandia. Masiram na hapon, Bicol Region, mga kababayan na Bicolano. Ako man po ang sa indong lingkod, Mr. Siram, Joshua Martinez. Mga ka-aksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Partylist. Ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Ini ang Tabang Ora Mismo. Maray na pagkahapon mga ka-aksyon. Live kitang nadadagog sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi, asin 88.7 Radyo Oragon Birac, Catanduanes. Siyempre, live na live kita sa Facebook page kan Action Call Center. Kaya sa mga naka-Facebook live na mga magagayon, mga gwapito, kumusta kamong niya na pagkahapon, pwede na kamong magpa-shoutout, pwede na kamong mag-comments, magpaabot kan sa indong reaksyon, mga opinion, pati lamang kan sa indong mga inagrangay, tatibaad kayang-kayang aksyonan yan, kan ako Bicol Partylist sa paagi kan mga representante, Congressman Pido Garbin and Congressman ZALDY ko. Ayan mga ka-aksyon, hello muna, shoutout muna sa 1,560 viewers ngunya na pagkahapon. Uy, kumusta ka mga boss? Siyempre, sa mga nagdadangog naman sa radio partner, again, mag-text man lamang ka mo. Correct, ang sa muyang numero partner, itaon mo sa imong numero. 0917-388-4519. Ayan, ang sa kuya man, 0977-323-3093. Magparamdam naman kayo. Ah. Magparamdam naman kayo mo na yaong kamo dyan, nagdadangog kamo sa radyo. Tangarig, medyo mawaraan pirot ni partner. Correct. Live kita sa Gabus Partner na official Facebook page. Kan, Action Ko Center, ako Bicol Partylist, as in Action Ko Online TV. Ayun! Ayan. Sige. Kaya partner, ang sa tuya mga viewers, accumulated iyan partner. And baog Maray ba kung na nyan pagkahapon. partner, ba kung masyadong mainit, ang panahon ko nyan, paborabling maray sa kuya, medyo Tama lang partner. tama lang. Ayan. Kailang, mamundo manggiraray ako Nata pagkakaga. na naman, mamundo ka na naman. Eksakto alas 6, so day pa nga ni alas 6 ning aga, day nang bulos. Dahil yan partner, masanay ka na. That's only here in Legazpi City. Kaya nga ni oral daw ko announce gusto ko lang tigpaabot sa mga kuaninda na
Dahil man na solusyonan. Ako partner, pasalamat ako ta may nanay ako na nagtitipon ng tubig. Alas 12 ning paggabanggi, mata si nanay, mabukas kan gripo, matipon. Ayun. Ako'y naman akong paratipon na banggi sa drum. Ayan. Ang kairak partner, digdi talaga. So, pipirirot. At akong pagkaaga, dahil ka nang maasahan. Ay, yes. Ay, partner, bago kita magpadagos kan sa tuyang urulay mo niya na paghahapon, i-congratulate mo na ang bagong Department of Tourism Regional Director. Partner. Ayun, si nakatukaw dating na. Yormi. Herbie Aguas. Congratulations! Actually, partner, bulan pa kan Mayo, natunugan ko na ang masunod na Regional Director kang Department of Tourism, si former Mayor Herbie Aguas. It so happen na kan magkailingan kami kan Mayo, dahil pa napipirmahan ni Presidente. Ayan. Kaya partner, nailing ko na suorden. Ali mismo sa Malacanang. Kaya congratulations. And nag-asumir na siya subago. Kasubago, formal na partner. Nakabarong. Nagpapod siya ng press con. Nakabarong. Yes. Kaya congratulations, tabi. Dating mayor kang Santo Domingo, Herbie Aguas. Yan. Sana may mangyari ng magayon diyan sa Department of Tourism. Anata partner. Ha? Dahil narumduman ko lang kaya kang panahon ni Director Nini Rabanilla, Iyan. ang Department of Tourism. Puga-puga talaga. Talagang saro ito sa masasabitang produktibong maray. Correct. Na Department of Mas Tourism lalong sa Bicol. nabistoan na Bicol Region O dahil taan, naman kay ang Director pagpo-promote Nini. kay ito ni Director Nini, talagang sa mga festivals, sa mga produkto tadigdi. Pagkatapos Correct. ni Director Nini, ang nagsunod ng nariparo ko, ang mga napopromote, mga picture kang birthdayan, Ikaw talaga. birthday kan mayor, birthday kan narukan yun ang nailing ko naman sa post kan Department of Tourism. Iba-iba man yan partner. Iba-iba talaga. Ata yun nailing ko. Bala Ang na. panahon ni Director Rabanilla, mga rodeo festival, mga kunananong festival. Actually partner, Tapos puro na lang nailing ko, birthday ni Mayor sa araw kani sa Camarines Sur, birthday ni Mayor sa araw kani sa Albay, birthday. Yun ang nailing ko duman sa Facebook. oo. Ibig sabihin, may dikit na nag-decline. So ano, Dahil gusto kong naisip In ko terms lang of na tourism. ang birthday pa lang kan Mayor, saro man sa mga tourist attraction. It's festival ito, partner. Kan mga kapistahan. Festival kan mga Birthday igado. celebration. Mga igado. Mga adubo. Pero Oh. congratulations Sige. sa liwatabi, Yormi, Herbie Aguas. And Ako, partner, dako lang pagtubod ko na mapapakaray ni Mayor Herbie Aguas ang Department of Ay, Tourism. oo, kasi- Ninuli ara mo naman Santo Domingo, siya man na nagpungan sa Rumbangi Festival. matibay Mahilig siya dyan, partner in mahilig terms siya. of tourism. Kumbaga kuya niya ini, linyada niya. Forte, Igwa pa alright. siyang Aguas Farm. Ayan. Ay, syempre, partner. Kaya Nori congratulations. Good luck. Nori naman kita matiripon duman sa kuhan. Si Kongpido. Actually, sa mga ibatang pag-iriba, first time duman dahil kay Kongpido. Ayo. Maski ako, ay dahil nakapangdo ako pala Ikaw nito. talaga, Sige. partner. Ang mga ka-action, partner, violet and yellow. Maganda ang ating kulay ngayon. Siyempre, igwa man kitang mas makakaibang ngunyan, partner, na makakatauman ng kolor in terms of education, other programs. Kan ako Bicol Partylist. Kasubago, partner, urulay kita tourism dahil kay Yorme. Digdi naman, urulay kita tabang sa edukasyon. Tabang sa edukasyon. Yes. Kan ako Bicol Partylist. Yan, Katabang na? Kasurug pa. Mga ka-action, kasabay tango niyan, ang mahigos na congressman, kanako Bicol Party List ng iba, si Congressman Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. Maray na pagkahapon tabi, Kong Pido. Good afternoon, Joshua and Maha. Yan. Remy. Maha Siram. Maha Siram. Talagang Maha Blanca. Yan. Masiram. Maray na hapon. Sa gabos na ribo-ribong viewers na. Aram ko, thousands of viewers and of course, thousands of listeners sa Radyo Oragon, Legazpi, and then Catanduanes. Apo. Maray na hapon tabi sa Into Gabos. Apo. Ayun. Inutang tatulos partner si Kong Pido kasi gusto ko maaraman tulos gining partnership kan ako Bicol as in kan test da in terms tabi sa scholarship. Well, ining livelihood training and program ta, haloy na ining advokasya kang ako Bicol Party List na naglalayo na matawan ta kitsansa. Itong mga out of school or were not able to finish college. And ang kagayunan tabi kini Joshua and Remy, ining programa ta sa TESDA, dem pigpipiling edad, as in gender. In fact, sa automotive, heavy equipment operator, welding, kumbaga pag-una mo, puro lang panlalaki. May Oo, mga may babae na babae. na nagtitraining. Well, in fact, partner, yung saro tadi Actually, tama yan na babae ito, pinagmensionar. partner. Pinagmensionar ni Kong Pido. Sa ako Bicol yan nagpuon, partner. Kang 2010 or 2009 pa nga ni, 2010. Yeah. Baguhan pa lang so ako Bicol ka ito. Ang inot na nakapag-producer talaga tabi Kong Pido ki mga heavy equipment operator na babae. So pa-training kan ako Bicol Party List. Oo. And not only that, mahiling tangon yan,
mga welder. In fact, ang welder pala na babae is alangkaw ang demand sa abroad dahil sabi Mas nga, kwansinda, mas pulido kong. mas Minawil din. pulido Mas Mas malinig. malinig. Bako, pasmado ang kamot. Yeah. Paano ang mga lalaki? Baga medyo Matibay sa nagkukubog-kubog ang kamot. Dae. Pag sinabi mo kasing babae talaga, Pulido. mitikulosa. Mitikuloso. Ayan. Mitikulosa, tama. Correct. And aside kay yan tabi kong kansarong pagka-partner kung dahil mo na lilingawan, so babae ding guess me, hali man ito sa Ako Bicol and TESDA graduate. Kaya Nag-training labian man. pa sa salamat sa Ako Bicol. Well, tama ka dyan. Kang nakaaging si Mana, hali kita sa Albay, duman sa first district na kung saan nagkaigwa kay toolkits distribution. So iyo yan po so nangyari duman. Siguro yan, Ayan. yan so nang na-distribute duman sa Malilipot. Nahiling ta si Manny, nahiling ta si yaon dyan so Albay coordinator, si Ray Calios. And then, kang nakaagi naman na Bernes. Duman naman kita sa probinsya kang Sorsogon for the toolkits distribution kang Ako Bicol, TESDA, scholars. So meaning po Okay, tabi, nilang po kung- so meaning tabi kung Bicol wide tabi ining isinasagibong Dahiling aktibidad. ko, partner, may mga nag-training sa pagtahi, may mga sa electrical. Talagang, kuya no, gulpi ang Kung ano partner so mga hilig mo. Oo, yan. Well, iyan ang kagayunan kay ining TESDA courses because sabi mo na nga ni Joshua, arog dyan, sa dressmaking. Oo. Pati lalaki. Pati Electric, lalaki. ano partner yan o machine. Igwang dressmaking. And duman naman sa pag-una mo lang na limitado para sa panlalaki, like for example, heavy equipment operators. Pero ngunyan, sa mga welders kita, may mga babae man. So, sabi nga ni kayo ni Secretary Villanueva, now Senator Joel Villanueva, TESDA sa man. TESDA, Oo. may choice ka. Siyang correct. TESDA man eh. Oo. Kumbaga sa TESDA, may pagpipilian ka partner. Oo. Kung And not ano only ang that, mga gusto mong linya. You know, the success story of TESDA courses, it's at least 75% because so 75% either nakakuha ki trabaho digdi sa Calabar Zone area or inabsorb ka mga kumpanya arog kang Sunwest Oo, group tama. of companies, so mga heavy equipment operators, welders. Opo. And then so iba, kasi ang sa indang certification, NC2 is accepted abroad, pinapasiring pa sa abroad. Nag-employo pa abroad. Oo, igwa nga ni mga nasa Dubai na. Ang Yeah, kinagayunan nasa ka ni Middle East. partner, pagkatapos mo, Ang iba nasa Singapore. may certification ka na partner, ang Ako Bicol mismo nagtataon ng empleyo. Digdi partner, mag-ikot ka digdi. Oo. Makailing ka ning bako, nag-operate ki bako. So kuan pa, crane. Mag-apod ka. Say nga nag-practice kaya. Oh, lumambaga nga ako nag-training sa Ako Bicol. Ayan. Maski yaw na sa DPWH ngunyan, sa Ako Bicol Sa Ako nag-training. Bicol. Kaya labihan pa sa salamat, Oo. Linda. Rinibo na partner. Puon pa kang 2010, rinibo na ang nag-training o nagsairarom sa training sponsored by Ako Bicol in partnership with TESDA na talagang natabangan. Ibig sabihin, yung mga Ngunyan, pioneer pag nagkaigwang partner. hanap buhay kong siyempre, so ama na nag-training or so aki, natural, nakikinabang sa pamilya. Tamay hanap buhay. Correct. Kaya iyan ang pigtatao Tama Linda ka partner. dyan, Joshua. Bako lang so pagkaon para sa rungal daw, kundi so the entire life. Grabe pa salamat sa Ako Bicol. So tama ka dyan, Joshua and Remy. And as you can see, most of the courses offered by Ako Bicol TESDA trainings are demand-driven. Demand-driven dahil pagkatapos o nagte-training pa sa nangani, may nakaabang May ng nakaabang trabaho. ng trabaho. Tapos And, medyo mahal baga ang sweldo kung pag heavy equipment operator. Siyempre. Iba man ang rate eh. Tama ka. Oo. Sipon mo yan, nagte-training ka na, may allowance ka nang nare-receive tulos. Oo. And pagkatapos kang training, diretso may trabaho. Or sa iba man, itong 25% na day kasabay naman sa 75% who landed on a job, whether locally or abroad, they put up their own Sa small dire. Oo, tama. business. Oo. That's why yun yung may startup toolkits. Ano? Ano po ang mga nakapalaman dyan, Tabi Kong, sa mga startup toolkits? Alam mo, so welding operate or welding courses, it was in the portable welding machine. So With dressmaking complete naman. kwan yan. Gear. Oo. So dressmaking naman, igwang makina. Makina. Electric. Dahil ko sa electrical, kumpleto. May plies, may kung ano-ano. Screwdriver. Tama. Okay, so magayon pala. Aside Tabi Ken Kong, alimbawa na i-award na nindo yan,
igwa pa din na ginigibong assessment and monitoring. Well, upon award, ang pakiulay ta na sana is Ingatan, gamiton. i-apply sa skills and trainings na sa indang Nanodan. naukudan. Oo. And then para makapagpuon sinaki sa dirinindang negosyo. Otherwise, baliwala ito. Opo. And true to our challenge, gabos man pigigiribo ka ining mga graduates tayo. That's why Inian saro sa mga programa kung kan ako Bicol na nagtatak na talaga sa isip sa kapuso kan mga Bicolano ining pagtabang sa araw kay ng mga pagpapatraining. Pagtabang sa edukasyon, partner. Kasi bari paro mo partner, hanggang ngunyan may mga nagme-message sa to, may mga nagte-text, Totoo. nag-upload kung paano. Correct. Totoo. May mga estudyante pa din ganyan na naghaharagad talaga ng tabang. And di ako sa isip nindanan, ako Bicol talaga, katabang na kasurog pa. Oo. Kung tabi in terms of education, giraray kita, ano pa yung mga iba pang suporta ka na ako Bicol sa lado tabi kang edukasyon? Utama, ireskwelahan na pala Yes. naman. well, so tabang sa edukasyon, of course, together with test the courses, kasabay dyan, pinakadakulang beneficiaryo ta. Itong mga beneficiary ta sa educational assistance. Opo. Okay? Right now, nagsubmiti na ki mga lista sa Lambang Barangay, 6 provinces of the Bicol region, and we are expecting that we will cover at least 8 to 10,000 students Uy, dakulaon partner in na different yan. college and universities, tabi. Oo. And yan ngunyan kung pwede pang mag-apply so mga gusto pang mag-abil kaya. Sa ngunyan tabi, halos Joshua, napuno na Napuno suslat. Oo. Kasi as early as June and July, nag-accept na kita kay slot. And ang satuyang pondo, pag-abot sa educational assistance is equitably distributed in the 6 provinces of the Bicol region. Gusto sabihon, kung gaano kadakula ang Kamsur, as in kadakula ang Albay, masunod na ang Sorsogon, Masbate, Catanduanes, and Camarines Norte. Well-distributed partner. Duman, nagbabase. So, Sarama ang programa kan ako Bicol sa anong na probinsya kan Bicol Opo. region. tama po kamo dyan. And iyan po, kung pido, covered ka yan, itong senior high and college students. Tama po, senior high and college students. Okay. We have educational assistance right now dahil wala naman kitang full scholarship. Dahil namok na baga so universal access to quality tertiary education na consent in all state universities and colleges. colleges. Libre. Libre na. na ang tuition fee. Okay. So nagpapaabot na lagi assistance siya. Educational assistance. Oh, kasi kaipuhan man partner so mga project, so mga kaipuhan mo. Opo. Maliban pa diyan partner nanaupan ako Bicol kan tablet. Yes, yan. Saro iyan sa mga Kaya ano kamangotan pa, ni Kong sa ano Pido pa nga Bulan ni hanapin Kong mo, Saldi. partner? Na Ano matabangan ng mga estudyante partner. Ikaw Na nga ni labi-labi ang partner, pag medyo pagtios. nakukulang ang kapakan oras mo digdi sa laog, magtaga-training ka partner, heavy equipment operator. Gaya ko na kakarayan ng partner. Ika talaga. Kung Sa medyo bagay, nakukulang ang kapadigre. Hindi na, punong-puno na kita, partner. Other than that, Tabi Kong Pido, ano pa itong mga nag-aadang-adang na activity ka na ako Bicol, of course, with Congressman Pido Garbin? Well, syempre, yaon dyan sa programa ta sa mga persons with disability. Yaon sa programa ta sa senior citizen. And of course, sa single mother. So we cover all sectors of the society. And of course, sa programa ta, kang nakalipas na simana pa sa nahali kita sa chick dispersal, sa mga maabot na aldaw or simana, yaon. So, programa ta na kung saan ma-distribute naman kita kay mga farm implements, farm equipments, para sa satuyang mga kababayan na paraoma digdi. Oh, Sa imagine mga- mo, partner, pati chicks dispersal. Iyo, may pa-chicks pa nga ni. Oo, may pa-chicks pa. Kaya lang ako Bicol. may nag-hear ito, so single mother da may programa. Paano man da so mga single So, ako father? doon ta na Single lang father. single parents. Single Para parents. covered Single gabos parents, tabi. para Pati sa both lalaki. lalaki at babae. Ayan. May mga inapiman ng mga lalaki. Dali mo to. So, bisita ta Ayun kasudma, na, binayaan ka na go. Binayaan ka na go. Para nagilang-hilang, mahal binayap sa go. Kung si Miss Julian biktima Linan si ni King. ito Ito man, man, pag may Linan si ni hilang-hilang Queen. na, binali na. nilan si ni Queen. Bahala naman ka sa buhay mo ngayon. Opo. So, ayan, partner. Nakaulay tungo niyan si Kong Pido na itaram niya sa mga programa ka na ako Si Kung Bicol. garo day napapagal si Kung napapagal nga ni partner. Medyo sigan libot, aktibo sa mga gabus-gabus na mga programa. Correct. Ayan. May nagpapabate Day digdi daw partner. napapagal man susigan bukod-bukod kay Kong. Anong bukod Mapagal ba kayo kung musigan libot ni Kong tapos pagpara bukod-bukod mo, pagpara Actually, sunod-sunod mo. si Kong, day man na Ikaarong sa'yo mo, sige man ang kon mo.
Si Kong Pido di ka man dahil- napapagal Ay, pagbukod sa mga schedule ni Kong. Dahil man, tas si Kong Pido ang lalaking walang pahinga. Kaya nga ni, kung si Kong Pido walang pahinga, paano man pala so nagbubukod ka ng schedule ni Kong? Basta ako babae, Ya, walang alibawa, pahinga man. nagduman si Kong sa arog kaning barangay. Paano man, dahil daw napapagalman. Pero iba man yung nagbubukod partner. Dahil ikarog sa imo, siyempre mataram ka duman. Pag ang sarong tao, padagos na binubukod, ibig sabihin partner, Mm. dahil na bubukod partner. Tapos sige nga, nang bubukodan. Kung ikaw partner, aputon takangon yan. I-describe mo nga in 3 words si Kong Pido. 3 words. Oh, 3 words. Natali puton man. 3 words, adjective. Ay, basta 3 words. Si Kong Pido, May dakulang puso. ay din, tunay na servidor. Yan. Yan. Dakula ang puso. ayun na. Diba? Pag dakula partner ang puso, gabos na ka, iko-cover na. Marayan pag-iisip, marayan serbisyo, may pagpadaba sa lambang Bicolano. Yan naman, masubraan mo naman kibulada si Kung at saka nagpabakal naman kimirindalan. Nasubraan mo. Yan, kuminsan ko, pintutuyo yan ni partner. Diba? Kumusta palan itong Kung sa APEC, yan, APEC. Kumusta kung update sa APEC? Well, ang sa APEC, nag-file kita key resolution to investigate. Dumana kita sa Kongreso kasi more than 1 month na. Puro Ang, atrasado duman ERC, sa ERC. Oo. which is supposed to be the primary agency na igwang jurisdiction. Kaya sa palang mga- partner sabi ni Kong Pido, kung daing nga kayang pa-imbestigaran kan ERC, an APEC, an Congress, an ma-imbestigar. Yung ang plano ko ta, Joshua, dumang ko ta sa ERC Inot dahil kang final ko sa complaint, sirado pa. So, Kongreso. Recess Opo, pa. opo. Tama ito. recess. Ang makonsilo, katakang final ko naman, so resolution to investigate, after 2 days, nag-lockdown sa Manila. Naglockdown. Kaya mauro atraso Ibig talaga sabihin ko. talaga an partner, kaya puha na iagi sa Kongreso. Ay, nabanggit ko nga ni partner na-interview ta si Kung Pido. Digde, tungkol duman sa APEC. O ano ka partner, pagkaaga, pinaapod si Papa Jer, duman. Ipaisimi lang ngayon ipapaalam lang namin sa iyo, Papa Jer, na hindi na kami, puputulin na namin yung kontrata sa programa ni Mr. Siram. Kasi nanganaan kami doon sa interview kay Kung Pido. Yung good mong gibo ang kahan. Iyo. So, abo matuyaw. Abo matuyaw talaga. Gusto nila Yung bagay ito pagparamawan. kung sabi ko na gusto nila kung anong linuwas nindang press release, yun na itong tubudan. Yeah. Pag nagtuyaw ka duman or nagkuang ka, medyo papanindugan talaga ninda ito. Well, siguro dapat talaga magkaigwa kay kasimbagan. Ang gabos na mga kaaputan as in reklamo kan sa tuyang mga albayano consumers. Frequent brownouts, higher electricity rates, so padugas na pangungontrata na warang CSP, warang competitive selection process, and so mga issues about market abuse and market manipulation. So those are the issues na kung sa ina tutukaron ta duman sa investigasyon na ito. Saro pa partner, tawan taning patanid mo yan ang mga konsumidores na taguon ang gadning doan sa indong mga resibo. Correct. Ako nga ni ka nakaaging bulan, bayad na partner, pag abot kang another bill, yaon duman so Subanggi previous partner, bill, subanggi partner, sinam up. nakapurtiho na ako, nakakamada na ako, biglang puminalsok naman. Pareho kita. Balsok naman ka subanggi ko. So igbabaldisan ko tabi yan because these are kumbaga violations. Si Papa Jer, narangka so aircon niyang natapos na pa sa ng hulog-hulugan. Dahil sa At grabe ang nararaot. wait, TV ko. Naduhan naman ako pala ng TV ko. Naduhan akong TV. Narangka. nakulong naman dabang bakal ning bago. Hindi mo masabing maluyang glass. Ito branded man. Kailang talagang Yan. pag Mga ano biglang yan? palsok, tapos biglang balik sa kuryente. Mga resulta pag yan mo, kan dahil na. biglaan na Tapos, pagpalsok as in pagbalikan Tapos dahil kuryente. sindag obligasyon ka ang kung ano, dapat may obligasyon So sila ka na. these are you call it SIFI and SIDI. Frequent brownouts and gano ka haloy ang durasyon kang brownout. These are all violations of their contracts. Sa mga nagdadalan tabi ngunyan kong ng mga konsumidores, aram ko padagos man giraray ang paglalaong minda sa sarong congressman na si Congressman Pido Garbin na masolusyonan ang problema ng kuryente digdio sa probinsya nin Albay. Well, kita ang objeto ta duman sa pinag-file tang investigation. Magkaigwa kay reliable supply of power sa tuyang probinsya at a reasonable rate. Yung mas na pinagbabaot kan sa tuyang mga kababayan dili sa probinsya kang Albay. Siring man Joshua bilang Opo. konsumidor ka kang sarong water utilities, araw kang LCWD. Although nasa Kaya si Hoda kung isa ay nagsusupply, basta
reliable, Oh, gabos tama. gabos na oras, igwang supply, as Dahil in malinig. kita religiously paying Oo. our At day ka man obligation. nga aram mo ang problema dyan, partner. Day ka pwedeng maghaga-discount. Ngayon, day nagbulo so kaya pang aldaw, masabi ka sa water district, Sir, pwede bang 50% na lang bayadan ko? Tabanggi man lang ka mo Oo, may tama. tubig. Oo. Aldaw, bilog na aldaw, wala. Day man. Day ka pwedeng magtawad. Pag day ka nagbayad, puputulang ka. No choice ka, bayad ka talaga. May sirbay. Maraot sa bako. Maraot sa bako. Saro ang sa mga serbisyo. rason ka, wala man kitang options. Wala man. Di ba? Ika kung tabi, kung may gusto ka pang ipaabot sa mga taga-APEC. I think once and for all, Joshua and Remy, dapat talaga sugabos na service provider ta, kuryente, tubig, these are basic necessities. Utilities na oral daw pinagano ta, dapat may paninimbagan, may accountability. Di man pwedeng ako unta na sana kung ano sa serbisyo maski palpak. So somebody has to stand up and represent the consumers. And ako nga ni, nagpapasalamat ako dahil so iba nagsarabay na sa tuya. The likes of Congressman Joey Salceda, Opo. tapos si Yorme, naging director ng kanyan. Hindi ko lang aram din ito makasabay ta director na eh. Bawal na eh. Bawal na siya. Bawal na. oo. Pero as a consumer siguro pwede pa man. So sana sa mga stakeholders digde bilog na probinsya ng Albay, sabayan tabi nindo ako sa pagpuon kang investigasyon na ini. Ayan. And Yan, sana oo. partner day na maghaloy pa ining pagsakripisyo kan mga albayano. Hindi, maswerte kita ta may sarong kong pido na pirming naninindugan para sa kapakanan kang Correct. kadaklan. Ako partner, Oo. nagsasandig na lang ako na sana sa paagi ni Kong Pido talaga masolusyonan, Isipon mo makalimbang ang Isipon LCWD mo as in an APEC. Isipon mo kung day nagbuses, day nanindugan si Kong Pido. O si sayan mainot mo niyan. Correct. Diba? Kaya ano talaga partner, dapat talaga saluduan taan sa rong Congressman Pido Garbin na igwanin paninindugan as in inisyatibo sa arog kaning problema sa probinsya kan Albay. Gulping nakataya digdi talaga ang kapakanan kan, kagabsan, and kan Correct. kadaklan. And sana day man masayangan sa tuyang mga pigbabayadan. Sabi nga ni Attorney Joe Gibbs, so sa kuyang copy mate. Copy mate. Coffee mate. Oo, takakapi-kapi ko. Yan si Panyero ngayon kwanta, may balls. Katasa-tasa mo partner. Si Panyero ngayang Pido, may balls. Balls. Yan. Dapat ngayon, kaya nga ako, saya na ngayon ako. Kaysa daw sa rong balls. Ha? Dahil saya na ngayon ako. Attorney Joe Gibbs. Si Attorney Joe Gibbs, pag daing bulos ang tubig, ang pagkakarigo soft drinks. Ibang klase. Di mami-sabi siya kan partner. Ayan. Sumalinaw na soft drinks. Ay, kinari. Tulong 1.5. Matindi. Partner, ayan, mga ka-action si Congressman Pido Garbin na, Kong Pido, baka igwa katabi ining parting words para sa tuyang mga kababayan. Go ahead po. Well, thank you sa action ko, Center. And of course, ako Bicol Partylist. Aram ko na padagos ang serbisyo sa mga kababayan tam Bicolano. And maut ko na ipaabot sa indo na as your representative in Congress, representing the entire Bicolanos, we will continue to actively participate sa gabos na deliberasyon as in debate sa Kongreso para mas sumihoras maidaratadig di sa tuyang Rion Bicol. Kasabay po si Congressman ZALDY ko. Ayan, Yun. partner! Klarado. Huwag makita na nakaibahan ta sa liwat mo niyan si Congressman Pido kanako Bicol Party List. Oo, an sa tuyang kuyan at paglaban kan sa tuyang karapatan. Lalo na dyan sa pigpo-problema tang apek. Apek, Saka as in tubig! Grabe. Na sabi ko nga ni, inda, tapirmi na sa nang may problema yan. Sabi kita nga ni kan iba, ako unta na sana, baka yun na talaga yung ngayon yan, buhay tanig di sa Legazpi City. Pero I hope and I pray na bako partner, na Yan. dapat ma-enjoy kan mga konsumidores, ini talagang tubig as in supply ng Mag-comment ka mo kuryente. mga kabarangay, tababasahon mi taud-taudan sa indong mga comments, mga reaksyon digdi sa satuyang pigtukar na issue with Congressman Pido Garbin. Sa samuyang pagbabalik, mapauran man kita nin tablet asin ka, sa tabay sa nakamo, mabalik pa ang Tabang Ora Mismo! Mga pasyalan at lugar na mapapaabida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad
personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa Laguatia Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kaya ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Nindo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ikaw na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nindo kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon. Huli tayaw na po di mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa munya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kay niong resettlement sa munya. Kami po sa ngaran po kang organization ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat, araw kaya ta nautog mangilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Goki, so itong maray na inuman baga ng tubig. Dahil ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga dito sa munya sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman ZALDY, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Mga pasyalan at lugar na mapapaagda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa Laguatia Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Nagbabalik ang Tabang Ora Mismo.
Ayan, maray na hapon. Maray nga ning binalik na sa kuya ang nagbabalik. Ay, maray na pagkahapon muna sa tuyang mga parantabay ha. Via Dahil mo- radio and via FB Live. Dahil mo kinurap si Buslir. Dahil ko siya binayadan mo niya na daw. Ayan. Hello muna sa tuyang mga parantabay. Si Jerlan Banga, nakatutok man. Jerry Ann Mercadero. Ken Banga, maray na pagkahapon. Sabi ni Rose Ann Curva Flores, sana matabangan man po. And shout out man, watching ang sa kuyang esposo, Daddy Ryan, all the way from Saudi Arabia, maray na pagkahapon, Dad. And si Eugenia Bendana, nakatutok man. Rochelle Ilana Postrado. Hello, Talagang- JR Tanael. Yan. O, yan na. Yentot Barrota, nakatutok man. Christy Navarez, nakatutok man. Si Oy, ako man. Nestle Leon Laral, Mabasa man ako nakatutok digdi. man. Si partner Joshua Martinez. Si Joy Duque. Si Amajin Baaklaw Tumi. Ayan. Si Babes Bulfa Bustillo, sana mapili po ako Ayan. sa, Ayan, from mga Silang Cavite. naka-antabay digdi. Oy, hello dyan sa Silang Cavite. Gulpi Kararayo ang ng mga parantabay ka, nakasubaybay. partner. Yes. Shout out man si Jerlan Banga, Josie Buatis. Tugod mo yan, may pagkatapos sa baba, may nakabugtak. Share this video with samahan ng mga hiwalay sa asawa. Paano? Ayan, partner. Mga suggested page Di, i-share ko para sa ini, imo. i-share ko. Woo! Share. Jeneline Makasinag Linjo. Pag sinare mo ang partner, parte ka na kan page na yan. Share. O sinare ko na naman, Oh, samahan parte ka ng na. mga hiwalay sa asawa. Bahala ka. Arabella Avinia, marin na pagkahapon man. Si Jonah Fabian nakatutok. Si Justin Sayon, nakatutok. Jen Lea Taga-Daet Nunez ini, taga-Daet. Ansano. Pabati po, watching FB Live po. Sabi ni Jean Lea Nunez Ansano. Partner! Oh! Solo parent maganda kaya sabi ni Kong Pido. Solo parent da. Solo parent. Kaya parte ka na kan mga... Kaya ito, kaya pala naglaog susamaan ng mga hiwalay sa asawa. Nadawag ka partner, kaya big welcome ka. Amelia Bustila Espera from Rapu-Rapu. Yan, Ayan. katabay. Ay, maray na pagkahapon, partner. Dagos na kita ko niyan sa satuyang Oy, partner. pagpapaugma. Speaking of Rapu-Rapu, interviewin mo partner mga taga Rapu-Rapu. Nata ito, partner. Na medyo mainit ang payukan mga taga Rapu-Rapu. Nata ito, partner. Gabus na daradara ninda dyan. Gabos na daradara. Sarong bag na simento, sarong sakong baga, sarong kahon na paninda. May additional 56 pesos na babayadan sa terminal, maliban sa dating pigbabayadan. Ano yan, partner? Ang apod ka yan, terminal fee. Naglangkaw na dahil lamang daan pinaisi ang mga taga Rapu-Rapu. Oh, dapat Kaya may pigkukundinar kan lokal na gobyerno kan Rapu-Rapu sa paagi ni Yormi. Ang nangyari dyan Boy, na Galicia. dahil lamang ki paisi or pasabot sa mga taga Rapu-Rapu na, kamo mga taga Rapu-Rapu, ni na. Bata, sabi kan mga taga Rapu-Rapu, kung kaswarin sa panahon kan pagtios, Pandemya. dahil may pandemya, iyuman linang kawan. Aramon ta, partner, kung ano ang rason May kang darak, Tabaco Port. Ligaspi. Digdi mismo. Uy, dyan lang. Akala ko may babanggit mo, suduman man sa may partikan. Dyan. Ang naglangkaw yata Aran yung kuya man dyan. sana sa tuya, Service partner. provider dyan, garo Aras 3. Aras 3. Garo ka pa man talaga. Iyo talaga ito. Ayan. Aras 3. Sige lang ta. Aputon ta, partner. Tanganing masimbagay na kaputan. Ipinagrani yan digdi partner. May nagre-reklamo. Yan, Sige. Partner, pag mo ang tanangon yan, ang satuyang tablet winner. Ini ka nakaaging episode ta. Dahil iba kundi si Rosel Calisen Boral. Maray na pagkahapon. Gandang Rosel. Maray na pagkapon. Batang-bata. How old are you? 22 po. 22 years 22 old. years old. Taga saing ka? Taga Tabako po. Taga Tabako. Tabako. Rosel, may boyfriend na. Yan ang po. apot ni partner. Wara po. Wala, nata wala. Maluya. An palakaya. Dahil, mga torpedo at mga soltero duman sa Indo. Ano, abo mo pa o abo ni mama mo o ni papa mo? Abo sinda. Pagklase da mo na kayo. Magklase da. So, igwa siya partner ning mandato. Si Mark na 22 man. Bilbil mo si Mark. So, nanggana man din ning tablet. Sila Bakara Boy. Labakara boy. Dahil. Pero igwa ka na ng crush. Ay, gawan po. Sisay. Ay, Nata, dahil mo pipahiwatig ang crush mo. Tangan Taga-say, maging taga-Tabako crush man. naman niya. Sisay. Kaklase. Ula ang kulugod. Si Rodel Burtamonte alias Isus Butla. Mario Si alias Siya Butla. ako mismo. Dahil mo bidan. Si Golden Boy. Bako, si Aw. Bordeos. Isus Mario sa partner. Si sayon mga bistado mo duman na pag iriba misa hanap buhay. Si Mr. Pugi. Bungalbal, Dinis Bungalbal. Dai, wala siyang si sayon kilala mo duman.
Wala po. Wara. Wala talaga. Si Mr. Sirab, kilala mo? Dahil po. Dayman. Wala siyang kilala. Si Bentong, kilala mo? Yan. Si Bentong. Si Kuhol, midbid mo. Ay, talaga, partner. Dayman talaga. Si San Paano Bisado. ka man na taga-tabako? Taga-tabako ka? Ayun po. Wala din siyang midbid. Kaya nga Wala siyang midbid na taga-tabako. Taga-isla po kaya. Ay, Isla. O di, Taga Bordeaux. si Bordeaux. Dahil mo kilala. Si, ano na, super Edison. Edison. Bordeaux. Dahil mo midbid. Dahil talaga. Kay Rocky Canjos. Si Mark na Baka kaya IT. po karabas. Bako Raba. Si Mark na IT, may kilala mo. Gusto mong mabisto? Abo mo talaga o gusto? Pwede man po. Pwede man. K-pop yun. Ayan ang sa iyang Facebook account. Sige. Si Maha Salvador, kilala mo? Ayun po. Si Sai? Ano, artista. Artista. Isa'y kapandok ni Ma Salvador. Isa'y kapandok ni Ma Salvador Digde. Siya. Ayan. walang Una, ko ituro mo ako akong kapandok ni Ma Salvador. kapandok ni Bentong, si Sai. Yan. Teka mo supog, sige lang. Yan. Teka, dayo ka man dadagitan. Masala ka, di ka makakuha ang tablet. Dali na, sabihan na. Ituro mo! Kada partner. Uy, masiramang kuhol. Araw mo si partner. Pagparasupsupon. Iyan ang kaugmahan mo digdi kay partner. Taday siya nadadagit, dahi nakukulugan. Naka man ako madagit, Kaya, partner. Sikat bagay to. Dahil mo man pwedeng maliitin or dahil mo man pwedeng ikasupog ang kuhol. Correct. Inot na inot ang kuhol, masiram Masiram supsupon. supsupon. Oo. Okay. May mga katangian ng kuhol na wala kayo. Wala si Nico. Ang kuhol na kuan medyo nagliliway-liway na medyo mapulot-pulot. Wala si Nico. Di ba? Sisay nakakailing nakakapot na kikuhol. Ang bagong dakop na kuhol, may liwi-liwi yan na medyo mapulot-pulot. Dumog-dumog. Iyon, masiram sopsopon. Tapos ang korte niya, partner, paano? Ang buskay. Sa baybayin. Ay, ang kuhol pala. Ang kuhol. Basaan na itong pigsabi ni Lear. Ah, Kaya, tilam. tilaw sana. Mga ka-action! Nakatana ka na kikuhol. Gusto mo makatana? Abo siya. Bibangot iyan. Sa ano nga nito sabi niya? Hindi. Sa Pampanga paborito yan, di ba? Ay, tabagwang pala nito. Iba man. Pampanga, kuhol. Iba man ang tabagwang Iba sa man, kuhol. iba man. Okay. Ang tabagwang sumapanas. May Nakadayo. tinda sa market subago sa third So, floor. nag-iikot-ikot, nag-iikot. Masira mo ng tabagwang sa pako. Gataan mo. Oh, yan. Pako. Bangot sa pako, sabi ni Lear. Parang saan mga gusto nindo ni Lear ka kanuna? Kaya bagan mga lawas mi. Correct. Ayan. Ang mga lawas mi ni Buslir, kuan eh. Ang mga lawas mi ni Brusco. ang mga lawas mi ni Buslir kuan ini dating hinahanap-hanap ini kan mga dingbas siya. Nagats may tolikang dingbak siya. Bakong dingbak siya? Dingbak siya. Dingbak siya. Mga ka-action, i-introduce na part na girarit. Balik kita kay Rosel, ang sa tuyang tablet Midbid winner. mo si James. Bayan Kalisin. Midbid mo? James. Taday niya man midbid. James Bako talaga ini. Ini apelyido niya. Hiling ako. Boral. Kalisin. Pero day niya midbid. Midbid. Dating Vice Governor ng probinsya. Bako ining taga-tabako partner. Dahil siya para luwas. Isa yung mayor doon sa tabako. Si Mayor Crisel po. Ay, Lagman, taga-tabako Luistro. pala. O yan si Mark, nagsisirip sa imo si Mark. Sige. Nagdadalan. O Rosel Tabi, ano ang... Anong grade ka na? Oho. Third year na po. Sa inang eskwelahan? San Jose College. Community San College. Jose Anong kurso? Community College. Education po. Ma-teacher ka. Major in? Pilipino. Okay. Kaklase mo itong Kung mga nanggarana digday, kaya Iyo po. daw ako partner. Kamo pala sa organized one. Yung Sindikato kamukan mga... Daiman, sindan mga organized winner. Tablet winner. Ibig sabihin, partner, Pwede na silang maglag sa rong organisasyon. kang mga gana ning tablet. Pero partner, ibig sabihin, so mechanics ta partner, Saro lang, applicable dahil, and magayon. So naging... Bako lang, so grupo ninda, nagsunod talaga sa mechanics. Correct. Attentive sindang maray and they follow the mechanics. Ayan, tama. O yan na. Kumusta ang pagklase mo? Okay man po. Pira na lang ka mong grade? Ano ang pinakalangkaw mong grades? English. Maski video rin Pilipino siya. Ano? 1.4. 1.4. Sa anong subject ayan? Kabilo ko na po siya sa jiwa po. Okay. Paano man General naging halangkaw ang average. 1.4? Na ang halangkaw dapat 3. Di ka naman, partner. Sa grading system yan kan Di ba? panahon. Arin mas halangkaw, 1.4 o 3?
1.4 nga. Ay, paano man naging alang ka 1.4 sa 3? Kasi nga ni, iyo yan 1.4 million versus pagbase 3 kan million? grade system mo Ah. yan. Kaya ito sa tuya, mga 90 pataas. Kitang sindang mo niyan, arog na kayan. Oh. Hayan, kaputan mo na Rosel, ang sa imong ginanahan na brand May new kaklase ako tablet. kay Tuog Mahong part na yan. Sabi kan kaklase ko, yay! Ngayon nga good news ko kay mama. 3. Alang kaon ngayon ang grades ko. 3! Kamu ngayon 1 sana. Ako ngayon 3. Daog ko kama. Yan ang pagkasabot niya. Bakit ka ito? Bako. Bako Sa man. kaklase ko, taga Kamaligan, Camarines. Gaano ka-importante sa imo ang tablet tabi Rosel? Importante yun po siya, lalo na ngayon po na online class po. Pag, makakatabang po siya sa pag-ibong mga projects po. Oo. So may cellphone ka man. So yan, Igwa backup po. mo. Opo. Okay. Pero ka mo magturugang. 4 po. 4. Gabos nagkaklase. Ayo po. Pampira ka. Pang-2 po. Ano ang trabaho ni mama bulan ni papa? Si mama po, naggigibo siyang banig po. Banig. Si papa man para sira. Para sira. Ayan. So usually ang mga anak babangwit ni papa mo yung ulam nindo. Opo. Ayan. So nagdakula ka sa paagi kan pagsisira ni papa mo, ano, napatapos ka mo. Ay, Ano napa-eskwela mga ka sira mo. naman mga kuyog? Igwa po doon. Wow. Igwawan. Ay, gwa. Ayan. Sira mo na yan. Ako, partner. Lamadang. Mm. Wah. Tahad. Ay, sorry. Karne pala. Kuya na pud kene. Ano pa ang mga yaon doon? Turingan. Malasugi. Yilupin. Ayan. Yan. Si Bubog. Tangigi. Tangigi. Nubos na. Wow. Mensahe mo kay Congressman Zaldy na ikatig regaluan kanin brand new tablet tabi Rosel. Maraming salamat po kay Congressman Saldi ko, tapos kay Congressman Pido Garbin po. Tapos sa Indo po, sa programa po. Oy, ano pala ng mechanics, Rosel? Para mangga naman. Turi daw so iba man ng mga So estudyante. iba mo pang kaklase, ubusan na ang mga kaklase mo. Turuan mo kung paano man sinda manggana. Sige, go ahead. Para po manggana po kamo, like the official page of Action Call Center, like, comment, and share po. Ayan. And day paglingawan partner ibugtak ang pangaran kan eskwelahan asin contact numbers. Ayun. Congratulations, Rosel Calisin Bural. Kan Tabaco City. Asin ko niyan, partner. Pagkatapos ni Rosel Calisin Bural, ikaw na naman kitang manggagana ng tablet ko niya na daw siya si Christy Navarez! Ayan. Magayon partner. O yan nasa likod ko partner. O yan. And sa iyang picture, congratulations kay Christy Navarez. Uni ang sa iyang mensahe. Iba-iba ang mga pusing kan mga nanggagana digdi sa tuya. Ano? Siyempre, May nakasiring, pang- may nakasiring. Pang DP Ikaw, ano yan sa partner. pusing mo duman kan nagpadaraga kan kuan mo sa Facebook mo? Ano sa pormada mo man dumaan? Paano mo? Iba-iba talaga. Ayan. Iba-iba. Siyempre, nadipin nga ni. Okay, profile pic iyan. Uni ang sa iyang mensahe. Isang mapagpalang araw po sa inyo, Congressman Zaldy ko, at sa lahat po ng bumubuo ng Ako Bicol Partylist at sa ating mga butihing mga host. Still hoping pa rin po, Congressman, na sana po ay mapili nyo po akong mabigyan ng cellphone o tablet o kung ano man pong pwede po na magamit sa online class, lalo pa na nasa pandemya ang ating bansa natin ngayon. Ako po si Christy Navarez, nakatira po sa barangay ng Inamnan, Grande, Ginubatan, Albay po ako. Ito po ang aking numero. Incoming third year student na po ako ngayong pasukan sa isang paralan sa UAS. Ang aking ama po ay isang karpentero at sapat lamang po ang kanyang sweldo para sa pambili ng pagkain namin. Kung kaya wala po kaming maibili na gagamitin sa pang-online class at ang aking ina naman po ay housewife. Sana po ay mapili niyo po akong makakatulong po iyan ng marami sa amin. Sa akin lalo na po at wala pang cellphone at sira na po ang gagamitin ng aking bunsong kapatid na incoming first year college na din po ngayong pasukan. At minsan po ay naghihiraman po kami, lalo na po at online class po ang klase ng pag-aaral natin ngayon. Sana po ay mapili niyo po ako, Congressman. Maraming salamat po at magandang araw po sa inyo. Nawa po ay marami pa po kayong matulungan na katulad kong estudyante na nagnanais na makapagtapos sa kanilang pag-aaral. Ayan, ang ating winner ngayon ay si Christy Navarez. Christy Navarez, congratulations! Christy Navarez, alaton mo may makontak sa imong staff kan Action Call Center kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan na brand new tablet. Sa sabuyang pagbabalik, may manggagana maning kasantabay sa nakamo, mabalik pa ang Tabang Ora Mismo!
pasyalan at lugar na mapapa-abida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa Laguatia Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Kampanahon pag uli mi digdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kaya na ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Nindo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ito na po kitang malinig na libreng tubig. Ano? Daing naman po nindo kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kunya, ako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dakulaon sa ako Bicol. Digdi sa bilog kainiong resettlement sa Kami po sa ngaran po kang organisasyon ang Bride, ako lang po ang samuyang pasasalamat, arog kayan ta, nautog mangilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Gwaki, so itong maray na inuman baga, ng tubig, na ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa muya sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman ZALDY, dakulaon sa bilog ming puso, digdi sa laong kaining resettlement. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang
lahat yan dito sa Laguardia Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Balik ang Tabang Ora Mismo. Nakapulgas ka pa man giraray, nakamutas ka pa man giraray. Pero at least maluya, so kuraho mo partner na sige na, utro na partner. Napuuti. Utro na. Nagbabalik ang Tabang Ora Mismo. Ayan, pakyuton ka. Ay, maray na pagkabon sa liwat partner. Igo kita ni mga parantabay na nagpapa-shout out. Sabi ni Josel Lopez. Aram ang pangarap ko talaga partner, kung natawan na ako kay Chance, dapat talaga kasabay-sabay ko si Rabintong, Sarakul. Gusto ko talaga maging komedyante sa... Oo, triplets ka mo partner. TV. Triplets ka mo. Iyo. Ade? Grupo kami, kuta na. Sarabay-sabay kami duman sa kasi araw ka, ano? Ayaw ba ka? Si Andrew E. Yung gusto kong kagrupo eh. Sige daw, totoo ka mag-rap. Yo! Yo! He's just the man. Usapang lalaki, ang pangaran kisyo, tapos may beer. Sisig crispy pata silam! Mapapa, pahingi! Alam na partner ang dila kaya Yung na. Grabe na eh. Ay, talaga si Lear. Christine Barakel, nakatutok man. Shout out da Dimple Doruin. Asada, good afternoon po. Ayan. Si Miss Russell, tawang-tawa. Donabel Nieva Muza. Oy, sa mga nagsiselebrar mo yan kan sa indang kumpleanyo, happy birthday! Ay, birthday, Belated happy. happy birthday man kay Sir Nong Rangasa Kasuba. Boss Nong Rangasa, Mayor, Congressman, Governor Nong Rangasa. Ayan, and Climate Director. Mr. Climate Change. Yes, Sir Nong Rangasa, happy birthday! Pag nailing ko si Boss Nong, mainit pa sa taon-taon maurana. Minsan naman pag nailing ko siyang mauran taon-taon, mainit na. Ayan, grabe ang climate change. Pero naramdaman ko si Ate Rides Barsha. Pag urulay climate change partner, dainaw ujan. Ayan, hello muna kay Ate Rose. Olarte, nakatutok man ko niya na pagkahapon. Ate Rose, I miss you. Garo na mismo sa pagpararabas ng kasabay sinda, no? Si Ate Rose, Tapos tigsararo pa kabong kwartong hotel. Correct. Siyempre partner, saro yan sa mga karahayan man. Kan marayan sa imong pangaran asin serbisyo, asin kredibilidad bilang sarong media. Ano pag pigalat mo? Hello, shout out sa mga pag-iribal dyan. Si Kuya Alex Morandilla, nagpapa-shout out man. Jessica Marceliana, si Joe Rocco, nagpapa-shout out partner. Oy, mapili na kita kunyan kan sa tuyang maswerteng kas winner! Ayan, maiwagang garapon! Pasok! Mahiwagang garapon. Luway sa nabiglang bungkara si Jemmy. Nakabungkaras man bigla. Jemmy Matosinos! Bata, purtipan sa indang mga... Diba? Biglang bungkara si Jemmy. Purtipan sa indang, ano nga po kan? Chikahan. Tokatification. May bago. Tokativa. Tokator. Ano na ito, partner? Purtipan sa indang tok. Toktoris. Wala ko na partner aralabaon. So pakagibungunyan kan, pastillas. Gusto sabihin tayo, nagtitio sa papel. Oo, aralaba ngunyan partner. Pero namalisyan ko, pun kang napasa sugar po na may iwas, day na napalitan. Paano partner? Ang sabi da, Madali ito mapasa. Abdali. So, importante, maski ini Masarig. masarig, matagas. O, di mabunot na kita. Ang bunot na partner. Numero! Ay, hello muna. Congratulations sa matatawag bingo niyan, ha? 1,000 pesos ang sa indong pwedeng ganahan. 0966 0966 687. 687. Alat, 0966 687. Kulang kisarong number. Ikaw. Kulang nga ni kisarong number. 2, 4, 6, 10 8, sana. 10. Kulang. Sige, digay yan. Reserve ka ang isa ibong energy. Dahil na pagbasa, ha? Edward Barredo. Yun nga. Si attorney. Huli ka. Kaya nga ni. Kulang kisarong numero. Kulang. Sayang. Si attorney. Attorney! Alatday ko pala napapasira naman si attorney. O, na, 0951. Sir, bilangan ang una. Iyon na, tama. Sige. 0951-675-9839. 9839. Siya si Mian Ortilano.
Mean Ortillano. Taga Camarines Sur. Sige, orarayo. Oh, Ay, busy. busy ang line. Another one. Maugman sa itong mga pag-iriba digdi sa laog partner. Maski ding pustahan. Ayan, nagring na. Donabel Niaba Musa, Randy Villarano, good afternoon. Maray na pagkahapon. Hello. Hello po ate, kumusta ka? Sino po to? Sino po kayo? Ate, Ano po ang pangalan ninyo? Anastasia Ortillano po. Anastasia! Anastasia Ortillano. Kaano-ano mo si Mian Ortillano? Pangalan ko lang po yan sa Facebook po. Pangalan mo ito sa Facebook. Bakit ibang pangalan mo sa Facebook? Sinadya ko lang po yun kasi minsan po kasi may mga nanloloko po eh. So pag pinalitan mo ang pangalan mo sa Facebook, Hindi ka na, maluloko. iwas sa mga panluloko. Opo, pero yung pangalan ko po, Anastasia Ortillano po. Anastasia alias Mian Ortillano. Taga-sain ka tabi? Opo. Taga Pabrika Bula, Camarines Sur po. Pabrika taga Bula, Pabrika Bula. Camarines Sur. Ano ang pigigimo dyan sa pabrika? Nagigibo din mga ano. Ano ang mga pigigimo dyan sa pabrika nindo, sa Bula? May mga nagtitinda ng isda, may naghahanap buhay ng isda. May mga nagagawa po na mga yung gawa sa kawayan po. Pabrika ng isda, pabrika ng isda, kawayan. pabrika ng mga- Sa barangay Pabrika, Bula, Bula Camarines Kamsur. Ayan, nanay, ilan po ang sa inyong anak? 7 po yung anak ko po. Ang agom po ninyo? So agom po ninyo? Usad ba sa po niya? Usad man sana, agom. 7 ang sa indong akos. Igin. Again. Pito igin. Po. Oo. Pero anang edad kan matua? 20 po. Subunso. 6 years old po. Ano ang hanap buhay mo, tabi, Anastasia Mian Ortillano? Para tinda po ng ice crumble po. Ice crumble. Oy! Yummy, yummy, Ice yummy. Sa crumble. panahon na tag-init, si Ramsa na. Kan elementary ako, partner. Tapos may gatas. Yan. Scramble. Powdered. Ano malinig May ba chocolate. malinig ba ng yelo na pigagamit mo? Ay amo po kasabi ang nilo po. Sa diring yelo. Pwede ka mo tabi magpa-deliver din. Samno ice crumble kanimo. Asing ko po tawag sa Diyos. Asing ko ajis. Pwedeng magpa-deliver sa Diligas Pinguan? Oho. Via... Pwede po, pero po lang rayo. Lang rayo. Maabot dig dito runaw na. Si Ago mo, anong trabaho? Driver po sa jeep, kaso lang po, ngawan po, dili na po siya ano po, COVID. kadakol na mga jeep kung di inakarin na kisa. So, Jeepney driver, ago mo. Anong oras ni ago mo? Manay Anastasia. Michael Ortillano po. Michael Ortillano. Michael. Matuod rawa kasabihan na pag driver, sweet lover? Sabi po na. Sabi nila na ito, dahil mo ma-approve. Pero po, hindi na ako nangyari sa agon ko. Okay. Okay, Manay Anastasia Ortillano, may maray kaming barita kanimo. Ara mo na kung si isa inay sa imong kaulay. Sa action ko po. Ayan! May Congratulations! regalo sa imo si Congressman Zaldy ko. Kan action ko and ako Bicol Partylist na 1,000 pesos. Ayan! Saan mo gagamito ng 1,000? Idadagdag ko po sa pambarating cellphone ka na akin ko po. Idadagdag sa pambakal ng cellphone. Pituan aki ni Nanay Anastasia. Gamos na nag-eskwela? Nag-i-eskwela ko. May isa po akong kanya. May dalawang senior high school po, tapos 3 elementary. Ayan. Ayan. Nanay Anastasia, congratulations tabi. May maapod sa imong staff. Kan action ko center kung paano mo maklaim an sa imong ginanaan na 1,000 pesos. Ulat-ulatin mo sana. Ulat-ulatin mo sana, Manay Anastasia. Tag kumigbaoy ka nimo. Abo po, maraming salamat po. Ano ang mensahe mo kay Congressman Zaldy ko and sa ako Bicol Partylist? Congressman, maraming salamat po. Kahit sa usad po ko sa napiling kumatayan si Regalo. Maraming salamat po.
Ayan, ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ayan, congratulations! Bye-bye, Nanay Anastasia! Anastasia alias Mayan Ortelian. Alright. Hey! Ay, taga Bula, Woo! taga Santo Bula. Santo Bula, Taga Barangay congratulations! Pabrika. Correct. Labing ugma partner kan sarong magurang. Tamadudugangan niya na supambakal niya nin cellphone. Siyempre partner, giraray ang pangapudan ta sa publiko. Kung kamo tabi may mga problema, inapi kamo kan opisyal kan gobyerno. Tagabatan sa buhay. Day kamo inaksyonan kan mga ahensyas na pigdulok nindo sa gobyerno. May problema sin reklamo kamo sa indong mga agom, asin ka pamilya o ka barangay. Day kamo nagkakaigwang bata, labakaraboy kamo. Maluyaan sa indong pag... Torpedo kamo. Or may mga problema dyan sa komunidad nindo. Problema sa medikal. O problema legal. Yaon tabi an Action Cost Center. Yaon si Congressman Paano pala Saldi. magdulok dyan partner sa action ko? Simple man sana partner. Sige. Pasiring ka mo digdi sa Embarcadero de Legazpi. Anapo nindo sa muyang opisina. Action Ano, Cost Center. mga mabuot man ang staff dyan pag magdulok kami, bako daw mga suplada niya Yes, dyan. aside partner kan may pleasing personality. Mga ako mo Mga dating pa. Approachable man ang mga yaon dyan. Poon sa gwardiya partner, pasisiring sa staff. Talagang maray partner an sa indang pag-estimar. Sa pwedeng magdigdi. O maliban sa pagdigdi, saan pa pwedeng magdulok? So dahil man makadigdi partner, bukas an sa muyang Facebook page. An sa tuyang Facebook page. Mayapot na naman ako. Bako daw hugakon na mag-reply o mag-interview diyan sa mga sa Facebook ang mga yaon Dahil dyan. partner, kasi minuto sa na or nga ni segundo pag sinending doon sa indong mensahe, mababasa tulos asin ma-reply. An staff kan Action Cost Center. Makaskas pala ng pag-asikaso talaga kan Yan, Action kaya nga Cost ni Center, partner, ano? Tabang Ora Mismo. Ayun! Yan ang kamautan ni Congressman Saldy ko, ang congressman na may bulawan na puso, Correct. na pilantropo, na ora mismo makapagtao din ayuda, makapag-alalay, makapagtaong pag-asa, asin makapagpaugma sa mga kapwa Bicolano. Yan partner, bako yan si Congressman. questionable. Ano mo si Kasi Congressman, partner? ako partner, buhay na patunay na talagang si Picture pa Congressman sana. Saldi. Picture pa sana. Ora mismo na. Yan, ang tabang partner, Ora Mismo. Kaya Yan. yan na sa mga kababayan niya itong Bicolano, na igwanin problema, dumulok tabi ka mo sa Action Cost Center. Kaya sa ngaran po, kan ako Bicol Partylist and Action Cost Center, ako man po tabi si Mr. Siram Joshua Martinez. God bless Bicolandia and mabuhay! Ayan mga ka-aksyon, inabot na kita kan oras na nganing kitang paramientras na magpaaram sa agaliwat aldawnin Miyerkules, mag-iribahan kita pares na oras asin pares na programa. Ako man sa indom nakairiba, daing iba, Remy Araneta Mindones, and mga Salvador kan Bicolandia. Maray na pagkahapon, asin! Salamat!